ညီမပါရှင်အဂရီဘစ်စနက်ဖိုကတ်အစီအစဉ်ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်။စိုက်ပျိုးရေးနဲ့လေယာချစ်သူများရှင်လန်းချက်မြေကြပါစေရှင်။ဒီတစ်ပတ်အတွင်းကျမတို့ရဲ့အဂရီဘစ်စနက်ဖိုကတ်အစီအစဉ်မှာလေယာကဏ္ဍထူကြားသတင်းတွေစိုက်ပျိုးရေးနည်းပညာအတွေ့အကြုံများဝေမှုတွေနဲ့အတူတစ်ပတ်အတွင်းဈေးကွက်မှာအနိုင်မြင့်အတက်အကျဖြစ်သွားခဲ့တဲ့လေယာထွက်ကုန်သိမ်းနှံတွေအကြောင်းကိုတင်ဆက်ပ
ပေါ့စ်ကဏ္ဍနဲ့လုံလုံခက်ခက်တင်ညာစေခွက်ကဏ္ဍတို့ပဲဖြစ်ပါတယ်။တာဝန်ယူတင်ဆက်ပေးမှာတော့ကျွန်မဆုံးဖြစ်ဖြစ်ပိုင်ပါ။ပထမဆုံးတင်ဆက်ပေးမယ့်သတင်းကတော့ငါမဖမ်းရရသည့်အဖြစ်3လခန့်သတ်မှတ်သွားမယ်ဆိုတဲ့သတင်းမှာဒီသတင်းကိုတော့ ၂၀၁၉ခုနှစ်အတွင်းစွန်လတရက်ကနေဩဂုတ်လ၃၁ရက်ထိ၃လခန့်ကိုငါမဖမ်းရရသည့်ဖြစ်သတ်မှတ်သွားမယ်လို့ငါလုပ်ငန်းဦးစီးဌာနကထုတ်ပြန်ထားပါတယ်။လက်ရှိမြန်မာပင်လယ်ပြင်အတွင်းငါပစုံရေးတတော်များထိမ့်သိမ်းနိုင်ရေးအတွက်ရခိုင်နှစ်တွေကသတ်မှတ်ခဲ့တဲ့ငါမဖမ်းရရသည့်တွေမှာလုပ်ငန်းလက်ပတ်ခွင့်ကိုရှားကန်နှုံးလိုက်ခွင့်ပြုခဲ့ပေမဲ့ဒီနှစ်မှာတော့၃ရာခိုင်နှု
ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဒီကနေ့ပဲဖြစ်ပါတယ်နှစ်ထောင်စလေးနှစ်ထောင်စငါပန်းနာနေငါမဖန်ရရသေးမှာငါဖန်စီကွင်းငါဆက်ရခိုင်နှုန်းနှစ်ထောင်စငါနှစ်ထောင်စကြောက်ပန်းနာနေမှာတဆက်ရခိုင်နှုန်းနှစ်ထောင်စကိုနှစ်ထောင်စရှစ်ပန်းနာနေမှာနှစ်ဆက်ရခိုင်နှုန်းဒီခုမျိုးပေးခဲ့ပါတယ်ကျွန်မဆုံးတနာကြပါ နောက်ထပ်သတင်းတစ်ပုဒ်ကတော့မြန်မာကော်ဖီရဲ့လက်ရှိအခြေအနေနဲ့ပတ်သက်ပြီးစူပေါင်းဖြေရှားသွားမယ်ဆိုတဲ့သတင်းပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီသတင်းကိုတော့အီအမ်အိုင်ရဲ့သတင်းတောက်ကိုမောင်စောကပေးပို့ထားတာပါမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ကော်ဖီဈေးပွက်မြန်မာလာစေရေးအတွက်စူပေါင်းဖြေရှားတဲ့ဆွေးနွေးပွဲတစ်ခုပြုလုပ်သွားမယ်လို့မြန်မာနိုင်ငံကော်ဖီအသင်းကနေသတင်းရရှိပါတယ်အဲ့ဒီကော်ဖီဈေးပွက်
ကျွန်တော်တို့ကတော့ဒီနေ့ကိုပြန်ပြီးတော့ကုန်ကြစီမြန်မာနေခြင်းများကိုဖြေရှားသွားမှာဖြစ်တယ်လို့ဆိုပါတယ်။အဲ့ဒီကော်ဖီဆွေးနွေးပွဲကိုမြန်မာတိုင်းနိုင်ငံလုံးကကော်ဖီဆိုင်ပြုတ်ထုတ်လုပ်သူတွေအပါအဝင်ပြည်ပနီးပညာရှင်တွေကိုလည်းတက်ရောက်ဆွေးနွေးပေးဖို့ဖိတ်ကြားထားတယ်လို့သိရပါတယ်။တရုတ်မြန်မာကုန်ကြီးဖလှယ်တဲ့စနစ်နဲ့ကုန်သွယ်မှုပြုလုပ်ရမှာမူဆယ်မှာပိတ်မိနေတ
ဒီစနေကိုစတင်ကုန်သတ်မှုပြုလုပ်နိုင်မှုအတွက်ယခုလ28ရက်ကယူနန်ပြည်နယ်ကုမင်းပြည်သူအစိုးရနဲ့ကုန်သတ်မှုပြုလုပ်နိုင်မှုအတွက်ဒီစနေကိုစတင်ကုန်သတ်မှုပြုလုပ်နိုင်မယ်ဆိုရင်လက်ရှိအချိန်ထိတရုတ်မြန်မာမူဆယ်နယ်စပ်မှာဆန်ရောင်းဝယ်ရပ်တန့်နေပါတယ်ဒီစနေကိုစတင်ကုန်သတ်မှုပြုလုပ်နိုင်မယ်ဆိုရင်လက်ရှိအမေရိကန်ဒေါ်လာ100,000ကနေ95,000ထိကုန်သတ်မှုပြုလုပ်နိုင်မယ်လို့ဦးရင်းမြင့်ကဆိုပါတယ်ကျွန်တော်ကြော်ရဲသူပါနောက်ဆုံးတိစပင်းမဲ့သတင်းကတော့မြန်မာစိန်တလုံးတရက်သီးတွေကိုအိန္ဒိယနိုင်ငံကိုတင်
ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဆိုင်တောင်သူတွေကဆိုပါတယ်အိန္ဒိယနိုင်ငံကိုတရက်တင်ပို့ခြင်းကိုပြီးခဲ့တဲ့2018ခုနှစ်ကစတင်ခဲ့တာဖြစ်ပြီးယခုနှစ်မှာတော့တမူးကုံတွေရေစခန်းကနေယမန်နစ်ကထပ်ပုံမတင်ပို့နိုင်မှုရည်ရွယ်ထားတယ်လို့တရက်ဆိုင်တောင်သူတွေကဆိုပါတယ် တရင်းတွေကိုတင်ဆက်ပြီးမှာတော့စိုက်ပျိုးရေးမွေးမြူရေးနဲ့သက်ဆိုင်တဲ့ဗဟုသုတတွေကိုဖြန့်ဝေပေးနေတဲ့အဂရီဘောက်စ်ကဏ္ဍကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်မှာတော့ရေတရဝါရေးအစာအဖြစ်အသုံးပြုရဲ့အာတီမီဒီယာသားဖောက်မွေးမြူပုံဒုတိယပိုင်းကိုဆက်လက်တင်ဆက်ပေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်နေပညာအပြင်ကုန်ကြားစိတ်ပေါ့လုံရင်းလုံနဲ့ပထမလွယ်သလိုထင်လာပေါ
kajaro. Alah dia otak juara. Nah, ni orang juara. Ni orang ye di operation konjasi ada di sini barai sahaja. Mimi sih ujian lengan ni. Mimi sih ujian ni, mimi sih dia kajaro. Alah dia cikgu daily operation course tu macam mana tu? Lepas show bazar. So, mulai dong mulai. Eh, mulai dek kan? Macam apa? Pasang kena wali di pelar eh. Pasang sah ngasah kena sah pi dua ribu dua. Nasib pasang tapau terlalu dah wajib mana. Okay. Jono di mungkin jalur sih pasang mui di adimia gu jono rosis berjalan jono di crisis betul naik, cuma betul naik, cuma betul naik no dia ubah jono biar pau bila jono pasang jono cuci le, pasang ziba le, pasang ziba le, pasang ziba lu naik kau ni, senang lu naik kau ni, to di negara jono jono aku orang leya lah juga, tapi bayu mas jono sih kuat sih le, bayu mas terlalu banyak kau ni, jono jono ni yang tapau sekarang lu, ngah tapau sekarang terlalu banyak juga le. Tapi macam mana tu lulu deh pemana tu boleh macam mana yang itu sahaja. Macam mana bayu mas kalau tenegu, terdahan laut ada, terdahan soal terhadau mana, ni kagwa terdahan laut jangan aja. Tu kalau dah bayu mas kalau bodi dia, sis kalau jangan luda lau betah deh, luda lau betah jangan sana biar macam ni lah deh. Ada temudin orang dia entah deh, sali biar lebi deh, mui bi deh, bi dua lusi entah jangan tapau di, kau biar tapau biro pasang ni biar cuit lah. Biarlah mewujud, lahir. Air tanah biar jono mewujud biro. Dasar jono mewujud biar jono paham ni lah. Okay. Jono mewujud jono ini menjadi bawa ni kaini wara mewujud, no. Alah lihat jono ni dah tina ada. Tapi jono ru saya mengajar jono rosis ni biar tina naik na. Tercah naik ni malah dike tolak rosis tu. Telah mah jono rosis lalu biro tina. Jono air rosis tu, tanah lalun tah biro jono biar paham. Song sama tu. Tapi jono tu jauh mihai ya. Tahun nampak adi mian macam jauh dah, no, lupa gaya ye wala. Tapi sehari ada, oh, saya usulkan ada lupa lupa je. Tada betul je ada lupa lupa je. Saat di Rosses ko, pau ye ada dia. Dikalu mabau lalu sian, jono masuk yang umian ni ni. Tapi jono ni dah ini dah ni perlu dia kaji lor. Lepas itu awam yang nak jual, jual orang ni lor lupa gaya si lah lor. Tapi ni dah biasa mew, lepas ni lah biasa mew macam jono lupa ni lah. Tahun la, lila lupa ber. Tunggal dia tu ya tenang le tuah nala lau bersih lau nala tunggal tu bayu masin le yang awal le yang awal le kajaroh cenderu di pemain so ini tu crop no najeng mulu ya, tapi cenderu nengah yadi ku papi amu ya najengah lalu cici mulu ya, aku so ini tak cenderu mulu so ini tak sila sila le so ini tak ukapi ko, tapi mila muzia awal le cenderu bayu masin le kau ni ukapi lo, pelau tunggal bila jauh jauh lu ya wah. Mewujudnya ni solo, lagi dia ulung macam ni, amnya aje, pung konstruksi yang sahre kaja, ala ulung ni, ulung hancur, aku ni mesti duit dulu, mesti duit dulu, ulung macam sah ulai deh, kan di sah biar naga naulai sih kat orang amnya aje tuwa, naulai sih amnya aje kaja, tuh mesti deh ni biar aje ku ni, tapi mungkin yang lupa soal, dini soal dia ulung macam solo, naul ulung ni, naul mula dah upi tu aja, hawa mesti dia mesti, jangan orang ni, kakek ala ni sih, jangan orang jauh dulu ni ala, hawa mesti dia mesti, dah macam jangan orang pihon lupa, lila lepas deh. Nau, nanam mira bo, no, lalu nangang jauh berlalu mira bo, kau ni lalu, tapi ada cahaya untuk dia jauh, dah umi buat satu rokat eh, tapi jangan tak kerja mimi mesuhnya, tak kerja di adi mian jauh, mesti asuh eh, ayo tak kerja adi mian apa dah lo, dah tu pada ya tak kuri ni, tak ni sih ni mudah tu ni, lo jangan ten ni, alam lo mesuhnya, dah komase terom nyale lo naik mawa, aku sana mawa jangan ojibu terom nyale. Lalu lalu cina, awam yang mana di le, tapi mana biar mesuhan, ni biar apa ya mana mesti. Cenoa le, cenoa pion naik dalam apa cenoa pion naik ni le, di tengah ini tu biu soa cenoa melu, laji cenoa lalu lalu, cenoa palu le cenoa pambu bi me, cenoa kumpa bu bi bar. Tapi lalu ini depan ni sah ni orang tua, terus ni selalu botong macam. Nasong kena tu kubi deh, lalu kakak dina zikwa kena maro, depan adun zikwa adun ma, ada aja apa yang lep kita agak deh dina ni jangan kute sepi tua mawe kepala. April lah nasa lian ni ani, tungsa lian ni tip yang le tua le dina zinu ni go timya pi tua mawe kepala. Beri zinga lo, di depan masih telaga kepala. Zikwa deh go, ati dua sedai wayang ni kebi, awega le kau ni kepala. Tercian kala pikir ga, siri ga sedai tan ni kepala lep kepala. Beri zinga lo, ku lama deh lalu zeta nai ceci elu kongneri ga suara. Beri tengah sembilan jam kau sih dah mat, tetengo tontong je sih dah labi, tetengo tontong orang ni ledang tontong pasai sih barai. Jatuh pihak lor di depan masih dah lagi barai. Sih kat tengo paman wayang nabi, yang awak kau ni ada sih kat dah lani alu tiap barai. Biar orang kau sih dah mat, jatuh pihak awaman orang jika terbi dahgu, kau yang ni tontong yang je sih bi terbi dahgu, ni aja sih dah lagi barai. Kau beli hokaroh, awam sih kau masih jadi ni barai. Lepas ni, ada urut cini makau ni dua jam. Kau beli hok dia jadi mumiannya bi. Ajuh itu bayi malay, so ni lelu kau sih dia ni ane tercinti awarai.
ये तो मैं कहूँ ने गोभी थोड़ी म्यारे डर जाओ ये तो एक कहूँ ने गोभी थोड़ी यारो से कहूँ याशी नहीं बारे अब मैं कौन सी जाए माँ गोभी थोड़ा का टटोगो कौन याचे शिवी टटोगो टे याचे से जासे ना बारे पौधा था तीन ऐसे नोने का छह ने म्याप जाऊँ ने मुरेशी नहीं मारे जमा हुई मोमा तुम्हारो ये ग्री बिजनेस फोकस इसी से गो सामने अच्छी शून्य जा रहे ले या चे तुम्हारे आलोंगो जेजू उठू पेंटिंग शिवा रहे